Disampaikan oleh Ustadz Norman. Semoga mendapatkan berkah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Even welcome the fresh speech well delivered by Mr. Haji Fakhri as candidate for Deputy Regent of Kuburaya. Tolong welcome him. Acara yang selanjutnya, sambutan yang kedua akan disampaikan oleh Bapak Haji Fakhri sebagai calon wakil Bupati Kuburaya. Kepada beliau kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang saya hormati dan yang saya banggakan para habaib, para kiai, para ustadz, tokoh agama, Bapak RT dan Bapak RW yang berada di desa Partanggo. Mohon maaf tidak dapat saya sebutkan namanya satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat saya. Bapak Ibu sekalian yang hadir pada malam hari ini, mari kita sama-sama bersyukur kita dapat hadir dalam rangka acara Maulid apa imtihanan sekaligus perayaan Isra Mi'raj. Maulid kita pernah ke sana. Bapak Ibu sekalian, berdirinya saya di sini, saya mohon maaf sebelumnya, ingin memperkenalkan diri dan minta waktunya sebentar. Yang pertama tentunya saya ingin bersilaturahmi dengan warga yang berada di Parit Tangguh. Sebenarnya saya ini bukan orang jauh, bersebelahan dengan Parit Tangguh. Kula nika abangun perumahan tempat air terjun ngarah semak tembus dari budi. Cuman baru pertama kali saya hadir di sini, mudah-mudahan silaturahmi ini membawa keberkahan, kebaikan untuk kita semuanya. Yang kedua kalinya tentu saya ingin memperkenalkan diri karena saya Muhammad Fakhri insya Allah akan mencalonkan diri sebagai calon wakil bupati Kabupaten Kuburaya yang akan mendampingi Bapak Haji Rusman Ali. Dari itu tentunya saya dengan Bapak Haji Rusman Ali mohon doa dari masyarakat Kabupaten Kuburaya, khususnya yang berada di Parit Tangguh. Mudah-mudahan pasangan ini jika memimpin Kuburaya ke depan dapat amanah dan dapat menjalankan tugas-tugasnya sebagai kepala daerah. Tentunya harapan kita semua sebagai warga yang berada di Kabupaten Kuburaya, kita ingin Kabupaten Kuburaya ini mengalami kemajuan, naik kelas, ada peningkatan. Kenapa? Karena kabupaten ini
Kuburaya ini sangat luas, tentunya butuh perhatian khusus dari pemerintah kita, butuh pemimpin yang hebat, butuh pemimpin yang luar biasa, butuh pemimpin yang baik. Bapak Ibu sekalian, saya tidak semua calon kepala daerah yang maju di pilkada yang akan datang itu semuanya orang hebat dan orang baik. Tapi kita sebagai warga patut dan harus untuk memilih calon kepala daerah yang terhebat dan yang terbaik. Mohon maaf, mungkin sedikit saya berorasi politik di sini karena saya diberikan kesempatan untuk menyampaikan dan mengenalkan diri. Tentunya saya ingin mengenalkan pasangan Ramah Neka, pasangan Haji Rusman Ali dan Muhammad Fakhri. Kalau saya mungkin masih banyaklah warga yang berada di sini belum mengenal, tapi saya yakin dengan Bapak Haji Rusman Ali, Bapak Ibu sekalian sudah sangat kenal dengan beliau, karena beliau sudah pernah menjabat sebagai Bupati Kabupaten Kuburaya, dan beliau telah banyak berbuat selama beliau menjabat sebagai Bupati. Banyak infrastruktur hampir di semua kecamatan beliau bangun, dan insya Allah yang akan datang beliau juga punya cita-cita untuk melanjutkan pembangunan infrastruktur tersebut. Selain itu juga Masjid Agung, Istana Anak Yatim, dan peningkatan layanan lainnya tentu akan ditingkatkan Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, saya sampaikan beliau orang baik. Bapak Ibu sekalian, beliau orang baik. Kenapa? Saya sebagai wakil beliau menyaksikan tidak ada paslon yang lain yang mana tim suksesnya itu para habaib dan para kiai. Para habaib dan para kiai berbondong-bondong untuk mengusung pasangan Haji Rusman Ali dan Muhammad Fakhri untuk menjadi sebagai kepala daerah. Tentu ini sangat catatan penting bagi kita semuanya bahwa pasangan Ramah Haji Rusman Ali dan Muhammad Fakhri ini tim suksesnya para habaib dan kiai. Mungkin di sini ada kiai-kiai dan habaib yang bergabung dalam menyampaikan visi dan misi beliau, karena beliau punya cita-cita membangun Masjid Agung, membangun Istana Yatim, melestarikan pesantren-pesantren, merenovasi masjid-masjid yang ada di Kabupaten Kuburaya. Sekali lagi Bapak Ibu, saya Muhammad Fakhri yang mencalonkan diri sebagai calon wakil kepala daerah yang mendampingi Bapak Haji Rusman Ali. Sekali lagi mohon doa dan dukungannya. Dan tidak lupa nanti di tanggal 27 November coblosannya juga. Mungkin itu sambutan dari saya, lebih kurangnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you for the welcome speech delivered by Mr. Haji Fakhri. I hope he is destined to become a trusted leader. Amin amin ya rabbal alamin. We welcome the forever of reading prayer together which will be led by Al-Mukarram Ustadz Kiram. Terima kasih atas sambutan yang telah disampaikan oleh Bapak Haji Fakhri. Semoga beliau ditakdirkan menjadi pemimpin yang amanah. Amin. Acara keempat, pembacaan sholawat bersama yang akan dipimpin oleh Al-Mukarram Ustadz Kiram. Kepadanya kami persilahkan.
يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراك يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ربي صل على محمد أهل الورى من يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل وسلم ربي صل على محمد ربي صل عليه وسلم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وسلم وسهل ما قدره يا ربي صل على محمد وافتح من الخير لكل مولاه يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ومن بحبه
عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه صلى الله عليه تعالى مجده وعظم شانه خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علمه وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أقداره القسمة صلى الله عليه فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزالية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والويون فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان سورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعترت بوجودها أكناف الوجود وطرزت برد العوالم بطراز التكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه فحين قرب وأن وفي هذا الحديث أعلنت السماوات والأرض نوما فيهن بالترحيب وامطار الجود الإلهي على أهل الوجود تثج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعج سبحان الله والحمد لله
هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق حكما على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن ينظر عند وجهه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود صلى الله عليه فأمر بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الهور العين من قسم الله له من الشرف في القسمة الوافية فهذا الوقت الذي رتب الله على بدور وجود هذا المولود ففلق سبه الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود بحرمة النبي محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد صلى وبارك عليه يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا مرحبا
Allah marhaban marhaban Apa yang mas?
قبولية الصلوات تتحيف ريت وقتر والإنشكر الله for the great prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and we can get each intercession letter of the day of judgment. Amin amin ya rabbal alamin. The five event namely Maudatul Hasanah, which will be covered by Al-Mukarram Al-Habib Muhammad Zaki Muhsin bin Yahya. Sahib welcome. Semoga salawat yang telah kita baca bersama menambahkan kecintaan kita kepada baginda besar Nabi Muhammad SAW, dan kita bisa mendapatkan syafaat kelak di hari kiamat. Amin amin ya rabbal alamin. Acara yang kelima yaitu Mau'idatul Hasanah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Habib Muhammad Zaki Muhsin bin Yahya. Kepada beliau kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil muqtafa wa ala alihi wa sahbihi ahlu sidqi wal wafa. Amma ba'd. Yang saya hormati dan saya muliakan para ustadz-ustadz, para guru-guru kita semua, khususnya kepada pimpinan pondok pesantren Hubun Nabi Al-Mubarak Al-Ustadz Norman, dan juga yang saya hormati Al-Ustadz Selamat, yang saya hormati Ustadz Muhdi, yang saya hormati Ustadz Masudi, yang datang ke sini dengan membawa hadrohnya yang memeriahkan malam maulid di malam ini. Yang saya hormati Al Ustadz Jamil, dan yang saya hormati Sohibul Bait Bapak Jamal, dan yang saya hormati Ami Habib Soleh bin Hamid Al-Gadri, yang saya hormati Habib Ismail Al-Aidrus, dan yang saya hormati pula calon wakil bupati Bapak Muhammad Fahri. Kita doain mereka semua insya Allah dengan karunia malam maulid yang penuh dengan kemuliaan ini, Allah subhanahu wa ta'ala memanjangkan umur mereka semua. Allah subhanahu wa ta'ala meluaskan rezeki mereka semua. Allah subhanahu wa ta'ala memudahkan daripada hajat-hajat mereka, melancarkan daripada urusan-urusan mereka semua. Amin amin ya rabbal alamin. Dan juga kepada jajaran pemimpin-pemimpin desa, dan yang saya hormati pula jamaah-jamaah muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, dengan nikmat dan taufiknya kita masih dikumpulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di tempat seperti ini, di tempat yang mana kita diingatkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kita diingatkan kepada, khususnya di bulan ini, tentang keagungan daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di malam ini pula kita membaca daripada cerita sejarah hidup daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita mengadakan acara ini di pondok pesantren, yang mana pondok pesantren ini diisi oleh para penuntut ilmu, para santri, yang mana hari-harinya mereka isi dengan menuntut ilmu, dengan mempelajari ilmu-ilmu syariat yang disyariatkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah subhanahu wa ta'ala mengangkat daripada derajatnya para penuntut ilmu, para santri ini. Allah subhanahu wa ta'ala angkat derajatnya, sebagaimana Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala itu mengangkat derajat orang-orang yang beriman di antara kalian, dan
derajatnya para penuntut ilmu, orang-orang yang memiliki ilmu itu diangkat dengan beberapa derajat. Setiap orang yang beriman memiliki derajat yang berbeda-beda. Akan tetapi orang yang beriman pun dia menuntut daripada ilmu, mempelajari daripada ilmu, maka dia memiliki derajat yang berbeda di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang mana dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menggunakan kalimat yarfa. Yang mana ketika yang kita pelajari dalam ilmu nahwu bahwasanya yarfa ini bermakna fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' yang bermakna sedang berlangsung atau akan terjadi. Maknanya bahwasanya Allah Subhanahu wa taala kenapa menggunakan yarfa? Kalimat yarfa bukan kalimat rafa'a. Karena Allah Subhanahu wa taala terus mengangkat daripada derajatnya orang-orang yang menuntut ilmu. Sekarang sampai nanti yang akan datang, Allah Subhanahu wa taala akan terus mengangkat daripada derajat para penuntut ilmu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadisnya, dalam sabda-sabdanya selalu memuji daripada para penuntut ilmu, para santri-santri ini dipuji oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana di dalam hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Yang artinya orang yang menempuh suatu jalan di mana di jalan ini dia menuntut daripada ilmu, dia menuntut ilmu yang dia pelajari daripada guru-gurunya tersebut, maka apa hasilnya ketika dia menuntut ilmu? Maka Allah akan mudahkan jalannya menuju ke dalam surga. Di dalam hadis tersebut ada kabar gembira bagi baginda Nabi Muhammad SAW terhadap para penuntut ilmu, yaitu ketika mereka berjalan di jalannya ilmu, berjalan di jalannya para penuntut ilmu, maka mereka dimudahkan jalan menuju surga. Karena apa? Karena jalan menuju surga itu dipenuhi dengan ketaatan, sholat, puasa, sedekah. Dan kita tidak mengetahui bagaimana caranya sholat, tidak mengetahui bagaimana caranya kita berpuasa, berzakat, bersedekah, berhaji, dan semua ibadah-ibadah yang lainnya tidak akan kita ketahui kecuali dengan kita menuntut ilmu. Sholat, bagaimana caranya sholat, sedekah, bagaimana cara yang benar untuk sedekah, bagaimana cara kita untuk berhaji, berpuasa, semuanya memiliki edukasi tersendiri, yang mana untuk melakukan ibadah tersebut wajib bagi kita untuk belajar. Dalam hadis yang lain baginda Nabi Muhammad SAW bersabda, "Innal malaikata la tad'u ajnihataha lil talibil ilm ridwan bima yasna'." Sesungguhnya para malaikat itu membentangkan sayap-sayap mereka untuk para santri, untuk para orang-orang yang belajar, dan para malaikat itu ridho terhadap yang dilakukan oleh para santri. Jadi setiap hari kita ini mendapatkan bentangan sayap daripada para malaikat, ya, mendapatkan keridhaan daripada para malaikat, ya. Kita ini para santri mendapatkan nikmat yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Di umur-umur seperti kita ini banyak orang yang di luar yang seumuran dengan kita, bahkan mungkin mereka memiliki materi, tapi mereka belum diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa masuk ke dalam pondok pesantren. Mereka belum diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menuntut, untuk belajar daripada ilmu agama. Maka alhamdulillah kita masih bisa dengan nikmat dan taufiknya Allah kita duduk di tempat-tempat seperti ini, belajar di pesantren. Tidak lain dan tidak bukan merupakan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita memohon semoga Allah Subhanahu wa taala terus memberikan taufiknya kepada kita untuk terus belajar daripada ilmu-ilmunya, untuk terus menekuni daripada ilmu-ilmu agama, sehingga kita menjadi para ulama yang mengamalkan daripada ilmunya tersebut. Baginda Nabi Muhammad SAW banyak memuji daripada para santri, banyak memuji daripada orang-orang yang mempelajari ilmu agama. Adalah karena apa? Karena
menuntut ilmu itu merupakan suatu hal yang sangat dicintai oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Sebagaimana perkataan sebagaimana Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, Sahibul Maulid Sirtud Durar, yang maulidnya kita baca barusan. Apa kata beliau? Masya surru qalban Nabi sallallahu alaihi wasallam min talabil ilm. Tidak ada satu hal yang lebih disenangi oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melainkan ketika kita belajar. Artinya, ketika kita belajar daripada ilmu agama, kita menuntut daripada ilmu agama, maka kita telah membuat senang daripada hati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dalam makna lain bahwasanya santri ini memiliki kesempatan untuk bisa dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khususnya di bulan ini, di bulan Maulid, yang mana di bulan ini adalah bulan kelahirannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kesempatan besar bagi para santri untuk bisa dekat dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mempelajari daripada sifat-sifatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mempelajari daripada kisah hidupnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ini tinggal melangkah sedikit lagi. Santri ini tinggal melangkah sedikit lagi, maka dia akan sampai. Kalau emang dia jujur dalam keinginannya untuk sampai dan dekat dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dia akan senang, maka dia akan sampai kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para ulama itu selalu mengkaitkan orang yang belajar, santri itu dengan apa? Dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana dalam setiap pekerjaannya mereka itu pasti sesuatu yang menyenangkan baginda Nabi. Sampai-sampai ada salah satu ulama yang berkata, santri itu kalau dalam seminggu, santri itu kalau dalam waktu seminggu dia tidak bermimpi berjumpa dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dia itu bukan seorang santri. Karena perhatiannya ulama itu sangat besar terhadap santri. Bayangin, mimpi ketemu Nabi, kita nih nggak mimpi ketemu Nabi seminggu aja udah dibilang bukan santri. Karena santri-santri zaman dulu itu santri-santri yang jujur dalam menuntut ilmu. Karena zaman dulu nggak ada gangguan-gangguan seperti zaman sekarang. Contohnya apa? Handphone, barang kecil yang kita miliki sekarang, yang godaannya tentu lebih besar. Zaman dulu nggak ada handphone, makanya penutup-penutup yang menghalangi mereka untuk sampai kepada Nabi berupa hawa nafsu, syahwat yang berasal daripada setan tersebut tidak ada di zaman mereka, sehingga mereka dengan mudah sampai kepada baginda Nabi SAW. Maka kita minimal berusaha untuk bisa sampai kepada baginda Nabi SAW, khususnya di bulan ini kita menekuni sifat-sifatnya baginda Nabi SAW. Kita rajin dan ulet dalam membaca daripada sejarah hidupnya baginda Nabi SAW. Karena sekarang kalau kita mau lihat dan kita amati ya, baginda Nabi SAW, sifat-sifatnya baginda Nabi SAW, sejarah hidupnya baginda Nabi SAW itu sudah sangat kurang dalam hati pemuda-pemuda kita, sudah kurang dalam hati anak-anak kita. Dalam arti kata, mereka itu tidak mengenal daripada baginda Nabi SAW. Zaman sekarang ini mereka tidak mengenal siapa Nabi mereka. Mereka tidak mengetahui siapa teladan hakiki mereka. Karena apa? Karena godaan yang sangat banyak di zaman sekarang ini. Mereka tidak mengenal daripada baginda Nabi SAW. Justru mereka malah mengenal daripada idola-idola lain, baik itu dari artis, pemain bola, youtuber, tiktoker, seleb, segala macam. Mereka kalau ditanya tentang aktivitas harian idola mereka, artisnya mereka, pemain bola yang mereka idolakan, kalau ditanyakan tentang aktivitas hariannya, ya, kisah hidupnya, apa yang difavoritkan oleh idolanya tersebut, mereka hafal, mereka mengetahui anak-anak kita dan pemuda-pemudi kita. Akan tetapi jika ditanya tentang baginda Nabi SAW, jika kita tanya tentang sejarah hidupnya baginda Nabi SAW, jika kita tanya tentang
masalah remeh saja. Kita tanya tentang nasabnya baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka tidak mungkin, maka mungkin banyak yang belum mengetahui daripada hal-hal tersebut. Banyak daripada anak-anak kita, pemuda-pemudi kita yang tidak mengetahui tentang hal-hal perkara tersebut. Padahal perkara-perkara ini merupakan perkara-perkara yang harus kita tahu. Kita sebagai umatnya baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam harus mengetahui daripada perkara-perkara ini. Siapa ayah Nabi, siapa ibu Nabi, siapa paman Nabi yang mengurus Nabi, kakeknya Nabi, anak putra putri baginda Nabi, sahabatnya baginda Nabi, siapa 10 sahabat yang dijamin masuk surga oleh Rasulullah SAW dalam hadisnya. Itu perkara-perkara yang wajib kita tanamkan dari kecil kepada anak-anak kita. Sayangnya ketika kita ingin mendidik anak-anak kita dengan perkara-perkara tersebut, ya, datang hijab-hijabnya, tirai-tirai yang menutup kita untuk mendidik anak kita. Tuh ada tirai-tirai tersebut berupa hawa nafsu, berupa pergaulan daripada pergaulan orang luar, berupa handphone yang kita miliki sekarang, yang padahal barangnya kecil namun memiliki efek yang sangat besar untuk anak-anak kita, untuk pemuda-pemudi kita. Maka dengan adanya majelis-majelis seperti ini, dengan adanya majelis maulid seperti ini adalah untuk kembali kita mengingat baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Majelis-majelis ini diadakan untuk apa? Untuk menanamkan kembali rasa cinta kepada baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, kepada anak-anak kita, kepada pemuda-pemudi kita, kepada orang rumah kita, kepada tetangga-tetangga kita, kepada orang sekitar kita, orang yang kita kenal. Kita mengingat baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu kembalinya bukan untuk Nabi. Kita mencintai baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu kembalinya bukan kepada Nabi, ya. Karena Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu sudah mulia. Baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu sudah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita mengingat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, memuliakan Nabi, menyebut baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam agar apa? Agar hidup hati kita, agar hati kita dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat kita menyebut baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, berkat kita mengingat daripada baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Saya sering melihat slogan-slogan di majelis-majelis, baik itu di majelis sholawat atau majelis zikir, majelis segala macam. Muhammadun hayyun fi qulubina. Mungkin antum semua para jamaah, para ustaz-ustaz mungkin sering mendengar dari slogan-slogan tersebut. Yang bermakna apa? Muhammad hidup di hati kita, Nabi Muhammad hidup di sanubari kita. Itu slogan yang bagus, slogan yang indah. Dan dengan slogan itu kita berharap agar baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu hidup di hati kita. Baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu hidup di sanubari kita. Akan tetapi kita menginginkan yang lebih daripada itu. Kita menginginkan baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu bukan cuma hidup di hati kita. Baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu bukan cuma hidup di sanubari kita. Akan tetapi baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu hidup di rumah kita. Baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu ada di pendidikan kita kepada anak kita, ada di pendidikan kita dengan putra putri kita, ada di pendidikan kita kepada istri-istri kita, ada baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu hidup di lingkungan kita. Baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu hidup di tempat sekitar kita. Sehingga dengan hidupnya baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tersebut, tempat yang kita tempati, lingkungan yang kita huni akan menjadi tempat yang tidak diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu cara agar tempat kita ini aman dan tidak mendapatkan murka daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah dengan apa? Dengan adanya baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan hal tersebut di dalam Al-Quran. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Tidaklah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengazab mereka
sedangkan engkau berada di tengah-tengah mereka. Dan tidaklah Allah Subhanahu wa taala mengadab mereka ketika mereka apa? Beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Beristighfar, mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana gambaran kalau Nabi itu hidup di antara kita, sedangkan Nabi itu hidup 1400 tahun yang lalu. Nabi Muhammad SAW wafatnya sudah lama. Bagaimana kita bisa, baginda Nabi SAW bisa hidup di antara kita? Baginda Nabi SAW bisa hidup di antara kita dengan kita sendiri yang menghidupkan daripada sunnah-sunnahnya baginda Nabi SAW. Dengan kita menghidupkan daripada syariat-syariatnya baginda Nabi SAW. Dengan kita mengadakan, dengan kita menghidupkan daripada akhlak-akhlaknya baginda Nabi SAW, yang mana akhlak ini adalah tujuan beliau diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana disabdakan oleh beliau, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku ini diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Akhlak yang mulia, yang mana akhlak ini sudah jauh lebih dulu, jauh di zaman dulu sudah ada akhlak ini. Akan tetapi adanya baginda Nabi SAW itu untuk apa? Untuk menyempurnakan daripada akhlak-akhlak ini. Dan ketika kita menghidupkan akhlak-akhlak tersebut, menghidupkan sunnah-sunnah baginda Nabi SAW, menghidupkan syariat-syariat baginda Nabi SAW, mengerjakan kebiasaan-kebiasaan yang dikerjakan oleh baginda Nabi SAW, maka rumah kita, keluarga kita, tetangga-tetangga kita, sanak kerabat kita, tetangga lingkungan, tempat yang kita huni, bahkan kota negara kita akan menjadi tempat yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan akan menjadi tempat yang tidak akan mendapatkan murka daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Dengan kita menghidupkan sunnah-sunnahnya baginda Nabi SAW, dengan kita menghidupkan syariat-syariat baginda Nabi SAW. Dan yang kedua, Allah sebutkan lagi dalam ayat Al-Quran bahwasanya Allah tidak akan mengazab mereka sedangkan mereka apa? Beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah Subhanahu wa taala mendapati hamba-hambanya ini beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengazab mereka, karena Allah Subhanahu wa taala itu Maha Pengampun, Ghafurur Rahim. Allah Subhanahu wa taala, Allah itu Maha mengampuni dan Maha menyayangi. Allah itu Maha mengampuni dan Maha menyayangi. Yang artinya ketika kita melakukan kesalahan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kesalahan tersebut hal yang fitrah dalam diri kita, hal yang emang sudah tabiat dalam diri manusia bahwasanya mereka melakukan kesalahan. Kullu bani Adam khata'un. Setiap manusia itu orang-orang yang berbuat salah. Ya. Akan tetapi sebaik-baik orang yang bersalah itu adalah apa? Orang-orang yang bertobat, orang-orang yang memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana di sini masalahnya bukan terletak pada dosanya tersebut. Masalahnya bukan terletak pada kesalahannya tersebut. Akan tetapi ketika kita apa? Ketika kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada umatnya, mengajarkan kepada para sahabatnya apa? Untuk memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, inni astaghfiru ila Allah Subhanahu wa taala fil yawm 70 marrah wa fi riwayah 100 marrah. Yang mana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, demi Allah,
saya ini beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala dan saya bertobat kepadanya satu hari itu 70 kali. Dalam riwayat lain dikatakan satu hari 100 kali. Ketika baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu beristighfar, apakah baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memiliki kesalahan? Apakah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam melakukan dosa? Tidak. Baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu beristighfar bukan karena beliau bersalah. Baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu beristighfar bukan karena beliau melakukan dosa, akan tetapi dengan istighfarnya beliau, dengan beliau memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, itu mengajarkan kepada kita. Dari istighfarnya beliau itu ada pelajaran penting. Bahwasanya ini loh baginda Nabi yang dikatakan ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Diampunkan dosa-dosanya yang awal yang akhir, diampuni semua oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi yang sudah diampuni, dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala dari dosa-dosanya, dari kesalahan-kesalahannya, itu masih beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu masih memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka bagaimana dengan kita? Nabi yang maksum masih memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita yang tidak mendapatkan jaminan ini, yang sering melakukan kesalahan ini, yang sering berbuat dosa seperti ini, maka lebih wajib untuk banyak memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk lebih sering berintrospeksi diri dan memohon ampun dan meminta maaf kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan kita memperbanyak istighfar, yang pertama dengan kita menghidupkan adat-adatnya baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, menghidupkan sunnahnya baginda Nabi, dan yang kedua dengan kita sering memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, sering beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjaga daripada lingkungan kita, dari tempat tinggal kita. Allah Subhanahu wa taala akan menjaga kita daripada murkanya Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, majelis seperti ini pun dibuat untuk apa? Untuk kita mengingat baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebagaimana di bulan ini yang kita ketahui bahwasanya bulan ini merupakan bulan daripada bulan kelahirannya baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka dengan niat bagus daripada Sahibul Bait, maka kita harus mengetahui daripada hak-hak majelis ini. Majelis ini dibuat untuk kita mengingat Allah Subhanahu wa taala. Majelis ini dibuat untuk kita mengingat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, membaca daripada sifat-sifatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, untuk membaca sejarah hidup dan sifat-sifatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan hadirnya kita di majelis ini, maka kita harus mengetahui daripada hak-hak majelis ini. Yang mana majelis ini karena dibacakan maulid baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, kita hendaknya menghadiri majelis ini dengan adab, dengan akhlak. Karena di majelis ini dibacakan sejarah Nabi, majelis ini disebutkan tentang akhlak-akhlak baginda Nabi, maka kita harus menghadiri majelis ini dengan adab, dengan akhlak, dengan hati yang khusyuk, tidak lalai, tidak berpikir ke hal yang lain. Fokus kita dengan maulid kita, fokus kita mendengarkan salawat kita, tidak boleh lalai. Ya, tidak ada dalam majelis ini lalai atau ketawa-ketawa atau mungkin berbicara kepada temannya, kepada orang. Karena apa? Karena niatnya Sahibul Bait dalam membuat daripada majelis maulid ini bukan untuk lalai, bukan untuk sesuatu yang lalai, bukan untuk tempat duduk-duduk, bukan untuk tempat ngomong. Akan tetapi Sahibul Bait membuat majelis seperti ini agar apa? Agar kita mengingat Allah, agar kita mengingat Rasulullah, agar kita apa? Agar kita membaca sejarahnya baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka hendaknya di majelis ini kita harus memenuhi daripada hak-hak daripada majelis ini. Tidakkah kita malu ketika kita nanti di akhirat
kita dihadapkan kepada Allah, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya balik kepada kita, kenapa kau tidak beradab dan berakhlak di majelisku, di majelis yang disebutkan tentang sifat-sifatku, di majelis yang disebutkan tentang sejarah hidupku? Siapkah kita ketika kita menghadapi pertanyaan daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tersebut, yang mana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini melihat dari sekarang, melihat daripada zahir kita dan melihat daripada batin kita. Ketika kita di akhirat nanti, kita akan diperlihatkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan bentuk zahir kita, jasmani kita. Mungkin zahir kita masih kita bisa berbagus, mungkin zahir kita masih bisa kita perbaiki, namun batin kita, bagaimana kita memperbaiki batin kita? Bagaimana kita akan memperbaiki daripada isi dalam hati kita, kalau bukan dengan majlis-majlis yang seperti ini? Rasulullah SAW mengetahui dari sekarang tentang isi hati kita, tentang kondisi daripada hati-hati kita, yang ada kotoran hatinya, yang dengki, yang iri, yang hasud, yang taat, yang takabur, semua daripada penyakit-penyakit kotor ini. Dan saya berbicara khusus kepada diri saya sendiri dan kepada kalian semua dan kepada jamaah sekalian. Kita sama-sama belajar. Siapkah kita ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat hal-hal tersebut? Sedangkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda di dalam hadisnya, tu'radu a'malukum ilayya kulla yaumil itsnin wal khamis, fama wajadtu fihi khairan hamidullah, fa in wajadtu duna dzalik istaghfartullah. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, amal-amal kalian itu disodorkan kepadaku setiap hari Senin, setiap hari Kamis. Jadi setiap minggu itu ada setoran tentang amal-amal kita, tentang perbuatan kita itu di hadapan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam melanjutkan sabdanya, ketika aku menemukan amal-amal kalian bagus, ketika aku menemukan amal-amal kalian baik, maka aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena bersyukur karena apa? Karena beliau sukses dalam dakwahnya sehingga umat-umatnya melakukan amal kebaikan. Tapi baginda Nabi mengatakan, fa in wajadtu ghaira dzalik istaghfartullah. Jika aku dapatkan umatku ini bukan melakukan amal kebaikan, di amalannya tercatat bukan amal kebaikan, maka aku akan memohonkan ampun mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Mau tidak mau, suka tidak suka, setiap minggu amal-amal kita itu diperlihatkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan adanya bulan ini, marilah kita sama-sama memperbagus daripada amal-amal kita, memperbagus daripada pekerjaan-pekerjaan kita, agar kita pekerjaan-pekerjaan kita ini dilihat oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bagus. Dan makanya juga di majelis ini juga kita harus memenuhi daripada hak-haknya tersebut. Sebagaimana di Allah Subhanahu wa taala itu berfirman di dalam Al-Qur'an, la ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa aswatin nabi. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kalian mengangkat suara-suara kalian di atas suaranya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagian ulama tafsir mengatakan, apa yang dimaksud di dalam ayat tersebut? Artinya kita nih suara kita jangan melebihi suaranya baginda Nabi. Maksudnya apa? Maksudnya suara Nabi ini adalah suara-suara penyebutan sifat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suara-suara yang menyebutkan sifat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suara-suara yang menyebutkan sejarah hidup baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contoh kecilnya yang kita dapatkan sekarang adalah sekarang yang kita laksanakan pembacaan maulid. Ini para munsyid, para sahibul hadrah yang mereka membacakan qasidah ini merupakan termasuk suara Nabi sebagaimana ditafsirkan oleh para ulama, yang maknanya mereka ini menyebutkan tentang keindahan ke Nabi, tentang sifat-sifatnya baginda Nabi. Maka ketika contoh para munsyid mereka membawa qasidah sahibul hadrah
atau mungkin di Majelis Maulid ini kita diingatkan sesuatu tentang baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka hendaklah kita diam, kita fokus dan kita mendengarkan daripada apa yang diqosidahkan, baik itu berupa qosidah, baik itu ceramah, sesuatu yang mengingatkan kita kepada baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka kita harus diam, fokus dan mendengar, dan jangan sampai suara kita melebihi daripada suara-suara mereka, suara-suara orang yang mengingatkan kita kepada baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan makanya itu kita ini kan berharap keluar dari majelis ini, keluar mendapatkan pahala. Maka jangan sampai ketika kita tidak bisa menjaga adab, kita tidak bisa menjaga akhlak di majelis-majelis maulid seperti ini, bukannya kita keluar mendapatkan pahala, akan tetapi kita keluar malah mendapatkan dosa. Na'udzubillah min dzalik. Akhiran, semoga kita semua memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga di malam ini kita mendapatkan curahan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala memanjangkan daripada umur-umur kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala meluaskan daripada rezeki kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengabulkan daripada hajat-hajat kita, memudahkan daripada urusan-urusan kita. Dan kita memohon semoga di bulan yang penuh dengan barokah ini, di bulan yang penuh dengan kemuliaan ini, semoga kita mendapatkan kecintaan kepada baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, dimudahkan untuk cinta kepada baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, dimudahkan untuk menjadikan baginda Nabi sebagai tauladan bagi kita semua. Rabbi fanfa'na bi barakatihi wa hdina husna bi hurmati wa amitna fi tariqati wa mu'afati min al-fatani. Wa akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I hope that Maudatul Hasanah that will list together can knock on the door of our hearts together. Amin. Entering the final event, namely the prayer and closing, which will be delivered by Ustadz Mashudi. We welcome him. Semoga Mau'idatul Hasanah yang telah kita dengarkan bersama tadi bisa mengetuk pintu hati kita bersama. Amin ya rabbal alamin. Memasuki acara yang terakhir, yaitu doa serta penutup yang akan langsung disampaikan oleh Ustadz Masudi. Kepadanya waktu dan tempat kami persilahkan. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad bi hubbi sayyidina Muhammad nurul li badril huda mutammam. قلبي يهن إلى محمد ما زال من وجده متيم. الله ما لي حبيب سوى محمد خير الرسول النبي المكرم. شوق المحب إلى محمد أفلح ثم به تغيب. الله في العشر شافعنا محمد منجي الخلائق من جهنم. ميلاد سيدنا محمد القرى بلد معظم. الله
مدفن سيدنا محمد طيب القرى بلد مفاقم الله آية زمنا محمد مولاه سلمه وكلم اللهم ندعوك أحمد يا محمد يا سيد الرسل المقدم اللهم صل على محمد اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة كي ننام اللهم صل على محمد نرجو الشفاعة من محمد لو كنا نرتكب المحرم اللهم صل على محمد منجا وملجأنا محمد يوم الخوان به تهشم اللهم صل على محمد والنور جاء به محمد والحق بين إن تكلم اللهم صل على محمد يا أهل السماء سماء محمد جبريل قال له تقدم اللهم صل على محمد والجند حين غزا محمد منهم ملائكة تسوم اللهم صل على محمد والدين أظهره محمد والكفر أبطله فقدم اللهم صل على محمد صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم اللهم صل على محمد وصلى الله على محمد وعلى صحبه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل اللهم صل وسلم وبارك عليك وعلى اله وصحبه بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العلي ونصر الكريم وعلى ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين امين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الاولين او صل وسلم على سيدنا محمد في الاخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اللهم لروح سيدنا محمد منا تحية وسلام وجزنا أفضل ما جزتنا بالأمة وذي الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وبأس المقام المحمود الذي وعدته يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا وإياكم ممن يشتكي شفاعته ويرتجي به من الله رحمته ورأفته والحمد لله رب العالمين اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وصحبه السالكين نهج القيم اجعلنا وأزواجنا وأهلنا وأولادنا وذريتنا طلابنا وجوارنا والحاضرين وأمة محمد من خير أمتي واسترنا وإياكم بداية الحرمة واحشرنا وإياهم غدا في زمرتي واستعمل ألسنتنا وألسنتهم في مدي ونصرتي وأهلنا وإياهم مستمسكين بطاعتي ومحبتي وأمتنا وإياكم على سنتي وجماعتي اللهم
أدخلنا وإياهم معه الجنة فإنه أول ما يدخلها وأنزلنا وإياهم معه في كسورها فإنه أول ينزلها وارحمنا وإياهم معه به يوم يشفى الخلائق فترحمها اللهم إنا قد حضرنا الله قراءة مولد نبيك الكريم فاعفد علينا وعليهم ببركات لباس العز والتكريم أسكننا وإياهم بجواره في دار النعيم ونعمنا وإياهم في الجنة بالنعيم المقيم اللهم إنا نسألك بجاه هذا النبي المصطفى وآله الصديق والوفاء أن كلنا معينا ومسعفا وبوئنا وإياكم من الجنة غرفا وارزقنا وإياهم بجاهه عندك قبولا وعزا وشرفا اللهم إنا نتوسل إليك بنبيك المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار كفر عنا وعنهم الذنوب والأوزار يا الله يا الله يا الله واكرسنا وإياكم من جميع المخاوف الأبطار واجمع بيننا وبينه في جنة القرار واجمع بيننا وبين حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في جنة القرار واجمع بيننا وبين حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في جنة القرار وتقبل منا ما قدمنا من سر أعمالنا في الإعلان والإصرار وارحمنا برحمتك واغفر لنا ولهم إنك أنت العفو الغفار يا غفار إلهي تمم النعمة علينا ووفقنا لشكرك ما بكينا أذقنا برد عفك والعوافي وكون كل مطلوب علينا فإننا نعول في محم ألم بنا ولا ما قد لكينا على غد ولا سبب ولكن إذا ذكر فكنت لنا قمينا وصل على رسولك كل حين محمد النبي الزكي الأمين كذا آل وأصحاب كرام ومن ولاهم والتابعين آمين يا إلهي بك دمير بلي والفساد يا إلهي بك جد بلوتك يا جواد يا إلهي بك تنع سلمر الأصل قصد والمرء صفى الوقت والوداد وبرؤيا سيدنا محمد فرحت أنفس العباد أن غرامنا ولوعاتنا لا تهرقنا في الملام ذاك ديننا وملتنا ذاك لنا غاية المرام مهنتنا فيه لذاتنا سلوتنا للها حرام ما فتنتم كفتنة سددونا بلا كلام وصلى الله على خلق سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا واختم لنا منك بخير برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا الله يا رحيم المؤمنين صلى الله ربنا على نور المبين أمين المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على النور المبين المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل هذا المأكل dan kumpul Nabi al-Mubarak ma'akad dan membarakan maimunan ya Allah jadikan pesantren ini pesantren yang barakah yang kau berkahi ya Allah yang kau datangkan segala bentuk ilmu yang bermanfaat dan barakah dunia akhirat ya Allah jadikanlah ya Allah penghuni pesantren ini dan tempat ini tetangga-tetangga ini masyarakat Parit Tangguh ini ya Allah menjadi masyarakat yang senantiasa beriman cinta kepadamu Allah beriman cinta kepada kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadikan pemimpin kuburaya ya Allah pemimpin yang cinta kepadamu senang kepada kebaikan ya Allah dan senang kepada kebaikan-kebaikan dalam agama dunia dan akhirat ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala khalqi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin al-Fatihah
بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Diumumkan besok malam sekaligus undangan dari Masjid Miftahul Jannah acara Maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kami harap untuk masyarakat sekitar di sini, kalau tidak sampai undangan, ini merupakan undangan resmi umum, insya Allah akan dihadiri oleh Kemo Hajir dari Rasul. Kepada para hadirin hadirat dimohon kehadirannya besok setelah Isya, niat dalam rangka cinta kepada kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana qina adzaban nar. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapakmu aja capek aku.